まず、こちらです。クッキー作る時の、ローラーです。後で紹介するんですけど、型抜きクッキーの型を買ったので、クッキー作りに必要だなと思ってこちら買いました。これはニンニクを、すりおろすやつ。ここに細かい穴が開いてて、押したらこうやって出てくるタイプのものです。次がこちらです。いろんなおろし金なんですけど、おろし金の口がいろんなタイプがついてて、チーズとか普通に大根をおろしたりとかいろんなのが使えるみたいで、これ便利だなと思って買ってみました。はい、こちらです。水切りのラックみたいな感じなんですけど、お皿を収納するか、水切りか、どっちでも使えるなと思って買ってきました。これは、もう何回も買ってる、ビニールの、ジッパーがついた袋です。このサイズがめちゃくちゃ使えるので、もうずっとこれ買ってます。あとこれは、布巾ですね。なんかこのシンプルなデザインがいいなと思って、値段も99円とかすごい安かったです。はい、これも同じような感じのものなんですけど、チェックのものとボーダーのものが入ってて、これ4枚入ってます。次はこちらです。これはキャンドルホルダーです。この前買ったヴィンテージのキャンドルホルダーの形がやっぱすごく気に入って、これは全然安物ですけど、この形やっぱり私好きなんだなと思って Ikea でも今回購入してきました。これは、洗剤入れる容器です。今まで、気に入ってたのを使ってたんですけど、割っちゃって、その後100均で買った本当に適当なもので過ごしてたんですけど、これだったらいいかなと思って Ikea で購入してきました。はい、次はこちらです。これは、ワインのコルク代わりになるもので、3色入ってます。なんかシックな色味でかわいい。これがクリスマスのマグです。かわいい。クリスマスのこういうの買うの本当憧れてたんですけど、今までは結構シンプルな部屋を目指してたので、こういうのは我慢してたんですよね。だけどちょっとフィンランド行ってからカラフルな部屋に変えようかなと思って、今回買ってきました。ムーミンの方はフィンランドに行った時も欲しかったんですけど、いや多分日本に売ってるよねって思って買わなかったんですよね。荷物になるし。で、今回飲みの市で発見したので買ってきました。これでクッキー焼きたいと思います。同じく飲みの市で購入したんですけど、このデザインがすごく一目惚れしたので、値段はね結構高かったんですよね。これ一つで1万超えだったんですけど、あまりに可愛くて、ヴィンテージって本当にその時に買わないともう買えなくなっちゃうっていうのもあって、こちら購入してきました。あとこちらも同じです。これも似たような青のこの色が綺麗で、このデザインに惹かれて購入しました。最後の紹介がこちらです。これは、リサイクルショップでなんと見つけたんですけど、チェコの、ヴィンテージの椅子になります。このね湾曲している木のデザインとこのラタンの組み合わせ、こういうのがすごく好きで、今回のお家はこういう雰囲気に寄せたいなと思って購入してきました。Watch as it breaks down beside us. We've risked everything for love. On the outside, always looking in. We'll still hold on to all we could have been. To all we could have been.
Would you still take me for a fool if I let give it all away for you? So take me home. Take me home. Ever been before. Those photographs that once took pride of place stand no more. How long till we try and make things last? Till we fall. Would you still take me for a fool if I let you give it all away for you? So take me home. Right now, I really feel I am flying, releasing my troubles. And although you're so far, I really feel we're entwined. We'll wait till it's right for us to be looking at the stars from my balcony, will bring. Oh, we'll have made it so far. Looking at each other and knowing how we've been through a lifetime. Here we are now. Oh, we made it this far. You'll do what you need. I'll sing me a song. We'll meet when we meet, touch base and walk on. I'm kinda choked up right now. I really feel you can hear me and get this wherever you are. Was to certain poor shepherds in fields as they lay, in a fields where they lay, keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the King of
go